Bayang gak sih kalau misalnya pramugari tuh pas pengen bacain take off instruction, dia pakai bercanda-bercanda. Para penumpang yang terhormat, selamat datang di penerbangan kecipratan RMD 90 dengan tujuan Makassar. Penerbangan ke Makassar akan kita tempuh dalam waktu 1 jam 30 menit dengan ketinggian jelajah 32.000 kaki di atas penderitaan orang lain. Perlu kami sampaikan bahwa penerbangan ini tanpa asap rokok. Sebelum lepas landas, kami persilakan kepada Anda untuk menegakkan sandaran kursi, menegakkan keadilan dan sendi-sendi keimanan. Menutup meja kecil masih terbuka di hadapan Anda, mengencangkan sabuk pengaman, dan membuka penutup jendela tanpa harus menutup usaha orang lain. Karena itu dosa. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Selamat malam, Godiki.